Bomu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo womba Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, msholwa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanliye heri na baraka na unono na swiha na nvuu, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yahifadhwi haina mwana mkomori udjihundro haina pvahanu ikao pvwalo taabu na mashaka. Mnyezi Mungu yawahifadhwi, yaridjaanliye heri na baraka na nvuu na swiha. Hasontsi pia, rike wanadamu wa handzana, rike wanadamu wa upvendzana, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema. Wa alaikum salam, mwana rimwandzao. Mnyezi Mungu yahifadhwi o ummati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Watukufu, ngamina sujet mbili zilo très important, ikao eze sujet izo, zo mbili za kiusikitifu, zo mbili za kiusikitifu, sha ho handza hahe Rabbal Alamin, e mwinyi utukufu Mnyezi Mungu, ye mwinyi changement Mnyezi Mungu, ye mwinyi rahma Mnyezi Mungu, sha tsi mwanadamu. Mnyezi Mungu yadjaanliye ribaki harumwa e position, ritsike wanadamu wa utsozana adabu na upvulana sheo. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Ritsike wanadamu wa upvulana sheo, hau wanadamu wa uhimiliana ha shari. Wa alaikum salam, Farisha. Sha rike wanadamu wa uwana ne zembi zidjiliyo avec le respect. Haukaya sontsi pia ngaridjo ulawa, ngaridjo urantsi ze video zinu, ngaridjo ubaki archive. Ye mwinyi mbi, ye mwinyi udjewiri, ye mwinyi makalima madziro yabaki, yadje yadone ha subhanallah. Wa alaikum salam, Sonia Madi. Wa alaikum salam, Ago. Watukufu, ze sujet ikao ndo rilo nizo. Wa alaikum salam, Mimi. Ye sujet ya mwando, mwanamshe wahatru, yadja hunu Farantsa, ikao we mwanamshe wahatru mra Mungu, wa roho ndjema, uko udjibaliya ndro, yadjiliya mwanamme hahe wa mbaba mdzima, mwanamme hahe wa mbaba mdzima, ika mwanamme hahe wa mbaba mdzima, bonjour Anzlati, wa alaikum salam Sophie, wa alaikum salam Naila Hassan. S'il vous plaît, partagez le direct. Wa alaikum salam, Mama Abdul. Ikao, e mwanamshe wahatru ihadjiliye mwanamme hahe wa mbaba mdzima, yoka iho Paris, e mwanamshe wahatru ihadoka Mayotte, hadoka Mayotte, hapashiya ha ipvandre ikao yazimwa hodja hunu Farantsa. Alhamdulillahi, Maore ngapvo wanawashe wadjibalo nayi, Maore ngapvo wanawashe wadjibala ondro, nana ye ulo Maore ye katsofanya n'importe quoi. Djeli ka wendji wamba ukao walo Maore, wao wasidjini ha izo ndrabo kwadja sidjini ha, ngapvo wadjibala ondro, ngapvo wadjibalo nayi, ngapvo wadjibala hashi ubinadamu, e mwanamshe wahatru woyi, bouge bobodl, holewa mwanamshe wahatru, alhamdulillahi, ye udjibala shi ubinadamu. Ngaridjo hudja wakati ka mwanamme hahe, hampvuliya wanaume baanda hawaswili, ili wadje wamlole, sha hayini mwanamme yendapvo, ngutsongo handza yalauze. Ngutsongo handza mwambe narirohe, rende raonane ho pvondze, finalement, ngwandzo yabale mwanamshe wahatru hwenda harumwa loteli. Haprésenter wa wanaume hatimizi WhatsApp, rahenda, ngutsongo ni proposer, rende ralauze. Sha zende hata zika ajali, e mwanamme hahe hamtowa ho dahoni, hare mwanamshe katsutsaha yalolwa. Hare mwanamshe katsutsaha yalolwa. E mwanamshe haonesa ukaya, hayini mndru ulo Maore uwo katsofanya zina. Hayini mndru ulo Maore, e Maore ye katsoka susu. Hayini mndru ulo Maore ye katsofanya ubordeli. Ngapvo wafanyao washindwa ne ze roho. Ngapvo wafanyao watsona shuwa walo harumwa taabu. Ngapvo wafanyao ha ukingiya ha plaisir. Sha wayi haonesa ya ukaya, nana ha confirmer ya ukaya, hayini ulo Maore ye katsoka mshamfu. Hayini ulo Maore ye katsoka Susu. Hayini ulo Maore ye katsoka djaya. Hayini ulo Maore ye katsoka pute. Ngapvo wadjistehiyo, ngapvo wadjibala ushi ubinadamu. E mwana mmahe hamtowa sha riparise secret. Pvale mwana mmahe mana kaumtowa, yakaumpuliya wandru, ndapvo kahandisa ze avance yeye, ili weye yambuliye. E mwana mshe wahe yambuliye, naye mwana mmahahe, wa mbaba mdzima. Ngaridjo hudja harumwa e hadisi. Karina upve mdjomba we nafasi. Ike mwana mshe hatru, hatolwa ho dahoni, hamtowa, alhamdulillah, hadjuwa mwanadamu, uko uka Paris, mdzadze wa erdarasa, ikao ngena nyumba hunu yahe mwana hahe, e mwana hahe hasi Komori, wo mna nyumba ika mwana hahe, ika ndo lala yapvo, e mwana hahe ngena nyumba, sha warenge wamnika, ha Mnyezi Mungu, ili yadje hunu Marseille ya ndo lala, sha ngena za mpuzi za ika ngaridjo zamba, neri hundre wanadamu wa niya ndjema, wa roho ndjema, wadjo saidi mwana mshe woyi, he roho Mnyezi Mungu yamba, baanda haonesa ya ukaya, rayi baiki haka Maore, sha kana utsonda yabuwe le bibi, yabuliye mwanadamu ikao wamtambwariye, bahari ngwandzo wamlole, karina upva mndru nafasi. S'il vous plaît, partagez. Iyo nde sujet ya mwando. Ye sujet ya pvili, mdzadze hatru ulo hunu Marseille. Ikao ngupvo mwaha. Ye mdzadze woyi ngupvo mwaha, wakati ikao ngena wana hahe watimizi wararu, walo wandru maduhazi, watimizi dans le trentaine waendao, ye mdzadze woyi hamana no wana hahe, katsukiri yaelewana no wana hahe, o wana hahe wanawashe waili na mwanamme mdzima, warumu wandru wende watsahe mwelewano wahao na mdzadze hao, na mdzadze hao nge mndru mduhazi, mdzadze hamana no wana hahe ngandro rafanye maha mindji. Ngono kaseti tsaino. Hari ngamdjo fanya règlement de compte. Mi ntsi Bretagne. Ntsi Brésil. Ntsi Nantes. Ntsi Paris. Ntsi Bordeaux. Ntsi Lyon. Ngami Marseille, là où il y a le règlement de compte. Je suis là depuis 2018. Il y a personne qui me fait peur ici en France, sauf Allah. Wana règlement de compte wa mi kaduwaza. Je compte même pas. Même je souhaite. Ngamombo Mnyezi Mungu ho hufa hangu ntsilale na fadjapa. Wake mndru yanurale daraki. Yanifume. Yaniuwe. Yarenge mbayi za erreur nafanya duniani ya rwawo. Mi tsi ndo wanadamu walo ho misiruni watsatsa wa babu hawo. Oui, c'est d'enfant. Wa alaykum salam, mon frère. Sha mi ngami Marseille. Mwana Marseille. Uko uka harumwa ze place de public za Marseille. Uko uka hayina mbapvi hanu. Ikao je me cache pas. Yapvo rantsi mna batano waka udjufa règlement de compte ndjo ubloqué. Hauka ngamdjuwa ukaya, wako uka ho misiruni, wauda wako utsatsaya, wako ubwandaya, wako urindrindra. Mi tsi ndo bwandaya, mi tsi ndo rindrindra, mi tsi ndo riya. Wala wanadamu piya waudjuwa, ka mi mndru wa mabangweni. Wa alaykum salam Al-Naza. Ye mashuhuli mi ukaya. Ho mabangweni mi ukaya. Ze ndrongo zontsi piya mi ukaya. Hayina mbapvi hanu mi uhundriha. Yawe mi tsi mndru djudjo amba ukaya. Ngodjo ulawa ki. Mndru ngudjo walala ba. Sha eka mndru anitsengele baike ngwa wararu, wane, watsanu ndjo affronter. Coup à coup, hauka ndjadjo amba, désolé, ntsini uwe, ntsini reme, s'il vous plaît, excuse, jamais de la vie. C'est pas moi. Hauka mi mndru mme, tsizalwa mwana mme, je suis un homme. Wandjuwao, depuis petit jusqu'à maintenant, ngwadjuwa uka je suis un homme depuis aux Comores. Yapvo kapvatsi mna mndru adjo amba ukaya ngodjo ulawa. Hauka baike wanadamu wadja kume ndjo kingiya. Wareme hata kakandisi, ngena ba mdjuso mwono. J'ai pas peur de mourir. Ohufa wo farudhi. Ngodjo hudja. Narudi harumwa ze sujet. Ikawe mdzadze woyi, owana hahe, watimizi dans le trentaine. Ngasina maha na maha hamana no wana hahe. Ikawe mdzadze woyi haparololwa ni mzungu. Pvo yamana ne mbaba ho wana hahe. Owana warengwa ne mdrumme. Owana warogwa ne mdrume. Ye mdzadze hende hadjuwa mzungu. Rangu wakati yo baada hamana ne mdrume hahe hadjuwa mzungu, habali ya raji na upeu ya uyenga owana, yende hata owana ngwatsaho mdzadze hawo, ola mdzadze haharaya ho accepte owana, ba hata pvo ye mzungu yafariki, hauka ye mzungu hafariki harumwa ye corona, ula mdzadze katsukiri mwelewano wahe de no wana, na mdzadze hasatimizi 60 ans. Ye nguharayo wana haho wakati ka wo ndo wadja wahutsaha, na wo ndo wawalatsa, wadunga mzungu wende zaho. Kudjaelewa papa Naisa. Tsamba kume ngamdjo kingia tsuka kamdjo wauwa, kwadjadjo nshangaza na be ngamfanyo comme ça, désolé. Même toi, kwadjadjo nshangaza. Ndjaba ngamdjo shindana wane na wandru kume, si tu con, eka ngwelewo makalima nahamba. Tsamba ndjadjo rindringa. Haukaya ika kuna kwizo tsi recevé. Ndjaba ngamdjo shindana wo wandru kume. Kwadjadjo nshangaza eka wandjiliya wana nture. Ndjadjo rindringa. Hauka ndjazalwa fenya. Ngamdjo hundra wana makaseti ne mabibi, wadungu fanya na commentaire wa batani, waongo wa misiruni. Moi, je suis à Marseille. Merci, merci henye. Ndjaba ngamdjo shinda nikingiyeni wani na wandru kume, sha eka wadja ndjo kingiya ukaya ndjadjo rindringa. Ndjadjo hamba désolé. S'il vous plaît. Namnisamihi ndo. Watukufu, ngaridjo harumwa ze sujet. Ngaridjo udja harumwa sujet mdzadze woyi ho mwisizoni, no wana hahe. Hauka mdzadze woyi, ntsudjuwa pvanu mzungu, nguhitswani, ngumfikiri, ngumreve, ba hata pvuyabaliwa ne corona, hwenda zahe, ye mdzadze jusqu'à maintenant, katsu pardonner owana hahe. Ngaridjao harumwa sujet yahe mwanamshe hatru. Ika mwanamshe hatru woyi, ridjuhandza msaada waho wa Komori. Ye mwanamshe yatsudjuhenda hata uka ngamuamini ukaya kana undjiya harumwa dju yambe ngu profiter waho yakantsiwa, hauka ye mwanamshe ika uriyo Mungu. Ika tsumwambia nya ukaya windji wa urenga kahina mwanamshe henda Mayotte, woyo henda fanya ususu, hafanya ubandi, non. Ngapvo wanashe watru wenda Maore, wadjuwa wo binadamu wadjistehiyo. Watso udunga ye jeu. Wale ukaya pvanu maesha tsi mpaka ufanye zina. Ngapvo wendji walo iho, wabaki malahoni wandzo wandru waume wa sitara wawalole. Ngapvo wendji walo iho, wabaki ka wadungu mvinyo, wakati ka wa perturber ze esprit, ngwaona wana kwatsina maesha. Ngapvo wendji wenda iho, wadunga plaisir ya daima baada ngwandzo wadonwa mvinyo wa mali. He mwanamshe woyi. Wanawashe wendji walo Mayotte, wadjibala shu binadamu, wenda Mayotte ukwadoroha, wobaki malahoni hawo, hauomba Mnyezi Mungu yawabuliye wandru waume, waziyo na madji, wadjo wasitiri. Ye dalili nde mwanamshe woyi historia. Ike mwanamshe hatru woyi nge hunu Marseille déjà ngasina une semaine, ngarafanye deux semaines. Ye mwanamshe hatru halawa Mayotte, ye famiyi yahe waka Komori, wambesheya mali, hahundru mndru hambesha mna ipvandre, hapviri, havuku, hawasili hunu Farantsa. Baada ya wasili ho Paris, ye mndru yamdjiliya, hadjiliye mwanamme hahe wa mbaba mdzima. Nde mwanamme hahe wa mbaba mdzima. Ike kedo handza nimoneseni mafoto yahe mdzadze woyi. Chapeau. S'il y avait pas petite A, ça sera elle. S'il y avait pas petite A, ça sera elle. Eka tsi petite A baada ngorohoni ngani mwandzo, wendo nadjo mtsake mdrumshe hangu. Ha bumbwa djema, na urongoa wandru, na djitsala, na mnadji mwema, na mahadisi mema, mndru uriyo Mungu, ika kutsutso mwona bahari dje, lodeli yako udjibaliya, chapeau. Chapeau. Ye mwanamshe hatru hadjiliye mwanamme hahe wa mbaba mdzima iho Paris. E mwanamme hahe ngena mdrumshe. Haka yapvo, haka ufanya izadaha. Haka upiha, haka uhosa, haka ufanya ménage, katsina yaka ufanya. Baike haka usimbuha, sha haka ukingiya. Haka ukingiya. Pvwalawa secret ikao hakandza ndzishiye. Yahe mwanamme hahe ikao, linu pervers, tsimpara. Ye secret yo ndjamwambia ngandjumwambia harumwa live. Hauka mwanamme hahe, hende hamtsaishiya wandru, wadje wamlole. Hamtsaishiya mwanamme wa mwando ili yadje yamlole. E mwanamme wa mwando hende ho dahoni, haone mwanamshe wa hadisi. Parce que heni udjo mwona ngudjo ka intéressé. Ngamrudi tsena nabe garantie. Parce que nge parmi ha mwanashe wa Komori, hauka Komori kapvwadja ha mwanamshe uliso. Pvwaya mwanamshe wa comportement mbi, na twabiya mbi. Sha yeye Mnyezi Mungu hamnika sura ndjema, djo wanashe wa kontsi piya Mnyezi Mungu hawanika sura ndjema. Kapvwadja mwanamshe uliso, pvwaya mwanamshe wa twabiya mbi. Sha woyi nu Nurul Ain. Ndapvo kandjadjo subuti nizambe, haukaya haini uwo umwandzao, uwo nde Rihanna wahaho, haini uwo umwandzao, uwo nde Miss du Monde wahaho, ndjo hamba hapiku. Sha, je peux pas dire ça. Hapiku. Tsina udjuwa ukaya wahangu nimwandzao, y a pas comme elle dans ce bas monde. Yo nde heli. Haini ndo tsodjadjize shahahe. Holewa. Heni ko uwo umwandzao tsona ukaya, ye nde Miss du Monde, ye nde Rihanna, ye nde Alicia Keys, ye nde Marina. C'est comme ça. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Hata mwanamme wa mwando, e mwanamme hende haone mwanamshe, e mwanamme haperturbeha, vraiment handza yalole mzade. She problème haproposé mwanamshe wa rohe. E mwanamshe hakandza yaone ukaya mwanamme hahe ngudjo kubali, hambiya mwanamme hangu kakudjo unirenge rohe. E mwanamme hahe hamwambiya ukaya wi ngodjo roha nde naye. Haroha nde na ula mwanamme, wende harumwa mna parc. Wakati ngwa hadisi ula mwanamme hamproposé ya l'hôtel. Hamwambiya l'hôtel ngarundo rarende, na pvanu ngatsudjo uhadisi. Ula mwanamshe hamwambiya non. Hwenda l'hôtel ndami nawe, hau ndani ndami nawe. Ndeka hunilola. Ula mwambiya dje, mi ngamwandzo nihulole, narende rarenge l'hôtel, amba non ntsina hudja. Mi tsi bandit, mi tsi susu, ngodjo nilola, ha uhalali, uniwone ziungo zahangu. Ula mwanamme adofikiri ka ula mna bêtise ngudjo mshinda. Wa continuer harumwa mahadisi pendant quelques jours, e mwanamshe hamwambiya non, kuna uparo djo one ziungo zahangu ndiwaza. Iyo impossible. Ula mwanamme adécouragé hende zahe. Ula mwanamme ambe zadjiri non, ni mwanamme ntsudjuwa pourquoi kadja mwambi mwanamme hahe sha tsonga. Hadi ambesha wanaume wasaya, watimiza harumwa cinq ya wanaume. Haini mndru uyo henda ngudjibiwa ne mzade, ye comportement he mzade, no mdjibali wahe mzade, sha finalement haini mndru ngwandzo aproposé nde yalausi. Undo udziro waho wanaume ma profiteurs. Nandzo nambiye wanashe hangu mlo hunu Farantsa. Mwanamshe na kihama nde mwanamshe woyi. Na tsitsodjonesa uka je suis le femme facile. Je peux aller ouvrir mes cuisses, ninike mwanamme yareme. Non. E valeur yahanyu ndiyo. E valeur yahanyu nda inu. Heni wakati udjo ibaliya, honde huinika mwanamme yayireme, wallahi na Mnyezi Mungu, ngudjo enda yaone uka weye ulila, weye kashemeza, yo udjisa, she kari malandzi, ye tsodaza, ye kadokriye. Yapvo mdjitumiya, wamprofiteni, wamlauzani, wende zawo. Hauka si wanaume wa Komori, ye bazi yahatru profit, rilauze. E mwanamshe woyi haharaya. Esha kautsonga yatolwa ndani ni mwanamme hahe hindri. E mwanamme hahe hamwambiya ukaya pvanu heni mndru yandzo yahulole. Eka hamba nguhubali onda mbapvi hanu kedjabidi uharayi. Hambiye mwanamme hahe wanu heni mndru tsongo niproposé yanende l'hôtel. Je peux pas faire ça. E mwanamme hamba iyo mafitsi. E mdrumshe hangu woyi namlola. Namwishiye wo mwanamme mndru. E mdrumshe hangu woyi namlola, wo usiku raha nedja mlola, sha rienshi uhawara, rireme, rifanya, eka ngowandzo mdrume hunu Farantsa hulole, utsimharazize, sha djo kamba ngwandzo. Ewo mwanamme mndru, Sha pvwalaiya, ola mwanamshe haonesa uka pvanu hata ola mwanamme wahahe, haka handza yareme. Hauka hamwambia uka ngwandzo ndo hufanya, ndo husaidia, ze ndrongoo zaho, pvanu we mwanamshe wahangu, wa mbaba mdzima, tsi mdzadze mdzima, tsi mbaba mdzima, pvanu kasisi rika même père, même mère, directement, yadjuka kakanikiri, na ba mlalo nawe. Na mwangalie wanaume mrikao wali hitima, ulo na mdrumshe, yapvo apvasa mdrumshe wahaho ndadjokelewa ukaya, hutsaha ye mwanamshe wahaho. Ze dalili piya ngizo yapvo. Ba ika hwende hazini, wo muhentsiza message, wo mwambia ukaya ngodjudjuwa ulawa ho dahoni djo na ngalo ndziani. Yo ulawa djaho angaria tanki wo nde mwanamme wahahe, ndese ngamwandzo ufanya kursu, wo mproposea wandzo ndo lale ndo naye. Subhanallah. Subhanallah. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Epvanu Ufarantsa, wanadamu wanu waka wazankili, wali hitima, hata mwanamshe wahaho, wa mbaba mdzima, pvala ze proposition, waka udo mpulio wandru, zila piya ila migala. Zila piya ila migala. Wakandza umkazize, baada humproposea, izo ha hésité honambia ukaya huandza ulale naye. Sha hanambia wakati nahupara wanambie makalima mararu, butwira, mwanamshe wangu haka Mayotte. Namwishiye le kalima mwanamme wahe yanambia. Butwira, mwanamshe wangu haka Mayotte. Hadja hunu, ngutsaha no wandru wame wamlole, katsuhandza lale ani, katsuhandza yaelewane ndo no wanaume, na wo mdru haka Mayotte, ye hadjo ka Mayotte yake kadotseya. Lo nde le kalima yanambia, wo mwanamme mdru. Wo mwanamme mdru. Yadwambie, yadwamba butwira. Wo tsika ani, haka Mayotte, iho sule haka utseya. Iho sule haka ufanya. Ye wandru wadja pvanu ntsi piya ni mdru wandzo yamlole. Eka hawabuliya, c'est quoi le problème? Ya Rabbi. Lo kalima mwanamme wahe yasubuti yanambie mimi nampara. Nandzo ndjuwe pourquoi watowe mwanamshe wahaho. O wanaume wamtsaha ni mdru ngumproposeo l'hôtel. Hani lutso amba nde nalauze. Oli yamba ukaya mwanamshe wahangu chapeau. Mnyezi Mungu nahusitiri bo mwanamshe wahangu. Haukaya o wanawashe walio apvasa ngawo wa mwando hau wa pvili. Riparo fanya message ya mwanamshe, ikao mdjomba wahe yamtowa dahoni. Mi nde natsaha pvanu na muhantsi, hauka hindri. Mdjomba haka handza yareme. Hampuliya na wandru. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Yapvo baada hanambia ukaya tsimtsahisha wandru wadje wamlole. E mwanamshe wangu haka Mayotte, kedjadjo kiri butwiramu, ya uke mwanamshe wangu woyi, kadjatsahwa, hau Mayotte kadja kautseya. Yapvo bo yadja hunu yahundra mwanamme yandzo yamlole, yampropose ngu harawe yarende. Subhanallah. Ya Latwif. Hari ngu harawe yarende. Yapvo emana yasubuti yanambia le kalima, yapvo zinu mwanamshe ya confirme, ya ukaya hata ye mwanamme wahe haka umtsaha yalale nde naye. Izo tsi ndrabo. Ye mwanamme mdru wamba ukaya, ye Mayotte ukaya iho kudja kautseya. Oui, ngasina wanashe wahatru walo ma correct Mayotte. Mnyi wanadamu mko capture, mkwamba, wikala utsondze miyomo. Mdru ngu humo, ngapvo djoto, tsipatsa ventilateur, ngenu misawe miyomo, ngamdjo tsondze miyomo hangu. Na wakati namdambe wikala wa ye ulisa mdru fa n'importe quoi, je suis pas un caillou. Apvo ni wakati ngamdjo na tsi, rendadje tsi kombare miyomo hangu, parce que nge humao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, ika weye nde mwanamme wahahe, pvanu zinu piya yaka uzi préparer, yazifanye, pvanu ndapvo yeye yakahandza, eza hahe pvahe zikiri, hakahandza ya pousser, e mwanamme wahahe. Ye mwanamshe wahahe nde yatselwa ni wandzani wahe. Apvasa rizambao, e mwanamshe wahatru, haparisa mdzadze wa Erdarasa ulo iho Paris. Hamwambia ngamhufanyiye billet use Marseille, ba ngamina nyumba yahe mwana hangu ulo iho Marseille, hasihi vacances mwana hangu, sha wo mna nyumba yako uwadjirisiza mdru, yo nika yarenge adresse, ngodjo nda baki yapvo kuna ulipva. Masha Allah. Ngodjo enda wabaki yapvo kuna ulipva. Wo mdzadze wa roho ndjema. Wo mdzadze wa niya ndjema. Wo mdzadze wa roho nkuu. Mnyezi Mungu ngudjo mdjaza heri. Ye mdzadze wa Eldarasa woyi, ulo Paris, yaka usauver roho ya mwanamshe, yatolwa ne mwanamme hahe, yamtowa mba yenda za, ne mwanamshe woyi, mwanamshe mdru wa mara, utsona mwana, ya enshi Mayotte, yapashiya ha carte d'identité itso yahahe, yawaswili hunu, ikao hapuliwa wanaume wendji ni mwanamme hahe, ili wadje wamlole, sha hayini yenda pvala yetswandza alauze. Dja wanawashe wendji ngamlauziwao. Dja wanawashe wendji ngamlauziwao. Kamtsushinda mwadji respecter. Dja wanawashe wendji, ngamtsongodja mtsundjilwa mwende zanyu. Ngamdjwa hulola. Mkubali. Bahari ngwaona carte d'identité za Shifarantsa na séjour fantôme, mkubali mwende mwabuliya. Mwabuliya emapvadja, wareme, muwapara hata wake kwadjusa, na pvala déjà sawa mtsundjiyani. Wende iho nde wado mwanihani. E mwanamshe wa ishapo. Ridjo handza hayini mwanadamu. E mwanamshe ngudjo hunu Marseille. Ridjo omba Mnyezi Mngu rihundre mdrumme wa ziyo na madji. Rimnike ye yamlole. Sha nyi ma pervers wanaume. Bwetu ranike numéro. Bwetu ranike djao. Bwetu ransise djao. Elle est tellement belle, cette charmante fille-là. Elle est ravissante. C'est une ange. Woyi ndaika. Woyi mna ndaika. Mnyezi Mngu ngudjo mhifadhwi. Yahifadhwi ne mdzadze mtukufu ulo Paris. Yatowe nyumba he mwanahe ilo hunu Marseille. E mwanamshe hatru amwambe ukaya kantsi yapvo kuna udolipva. Hapvuzizwa na zindji. Radjo handza hayini mwanadamu ulo pvanu, wa roho ndjema, na niya ndjema. Risaidie mwanamshe woyi, nimba indrwa hula, nimba iza ndrongo za ndani, ho handza Mnyezi Mngu, nimna riali, yado hula wana vanya, yado hula wana slip, yado changer, ili Mnyezi Mngu yadjo mwendjezeza ye imani yahahe, hauka wanadamu wendji waufikiri ukaya hayini mwanamshe yapvira Mayotte, yetsoka bandit. Hayini mwanamshe yapvira Mayotte, yetsoka susu, non. Wanashe watru wendji wapvira Mayotte, wo massage. Wanashe watru wendji wapvira Mayotte, wo udjistehi. Wanashe watru wendji walo Mayotte, wo udjirespecter. Wo udjirespecter. Mnyezi Mngu nahifadhwi mdru wa mararu woyi. Ikao tsirudi tsamba ngamrépéter. S'il y avait pas petite A, hadjoka petite B. Eka kapvadjaka petite A, woyi hadjoka petite B. Haukaya ndjorenge risque, he comportement ndjema yahahe, ne le bumbwa lahahe, no udjiso wahahe, ne mna visage mwema wahahe, ne mna ntseho mwema wahahe. Wala tsuka bwetura heli mswifo yapvo ho mrudji ndjamrudja. Ndjamrudja. Mais c'est la vérité. Elle est tellement belle. Elle est tellement belle. E mwanamshe ngena 27 ans. Elle est tellement belle. Yapvo ridjo handza hayini mwanadamu Isilamu, wa roho nkuu, na niya ndjema, uramba ukaya zo hundre mwanamshe hangu, ndjo tabiha, yatsike pervers, sawa ne mdjomba woyi, mwanamme hahe, yakahandza yareme, ridjo handza hayini mwanadamu. Je répète, parce que ngapvo wa mauri wadjo ndjia pvanu wadji polémique, wapveze message ho nende na deziwa, twila Mungu ndeyo Mayotte, twila mndja parole ya Mayotte, je respecte les Maoris. Je dis, hayina mwanamshe ulo Mayotte, ye katsoka bandit, ye katsoka susu, ye katsoka djaya, ye katsoka mlevi. Ngapvo wanawashe wendji walo Mayotte, wadjirespecteo. Wabaki malaoni hawo, wandzao wandru waume wawalole, wandzao wadjistehi, wandzao wadunga ndrongo za kidini, walo tranquille. Masha Allah. Dje mwanamshe hatru woyi hapviri Mayotte, hadja hunu haonese fierté yahahe. Yeka haka Mayotte yakaonda ze mbio. Yeka haka Mayotte yakaonda ze mbio. Wallahi, djoka habuwa. Djoka habuliya wanu ikao ndo wamdemande ndole mwanamme hahe yawatsaha. Djoka hawabuliya. Na yahonesa ukaya non. Tu m'aimes, nilole. Nilole. Kena ukiri nende dami na wale hoteli. Chapeau. Ridjo handza hayini mwanadamu. Wala ngamwambiyoni. Watsike mdru pvandjoni para bwetira, nike numéro ntsina unika. Ndjaparo towa numéro ya mwanamshe pvanu, ulo harumwa problème randzo yasaidiwa jamais. Wala ndjadjo paro djotowa. Hauka ya usiku raitowa Comores News, pvwabuha pervers tsilo la Shindzwani. Lipare mwanamshe wona wakana mna mwana, haka harumwa taabu, haka harumwa souffrance, ridemande aide pvanu, ye mdjomba wahamba rinike carte. Wabuhe wanadamu, wadjo ukana roho nkuu, na ubinadamu, rangi mlo hunu Marseille yaliyo, nana mlo iho Paris kado mwakaya, nana mlo harumwa Farantsa, rifanye hayina za ufanya, rishahidie mndru wa mararu woyi, yatsodo hundra wana slip yado change, yahundre wana nguo yado vaya, yahundre wana mabwibwi wa kiubinadamu ukade ze nguo yako uvaya, yahundre namna riyali yado hula wana nguo, yo hula wana ani, yado djirengeza jusqu'à le moment que Dieu ngudjo mbula mdrume, yo ndo msaada nadjo utsaha, haukaya wendji na wendji walo harumwa ntsi inu, walo harumwa taabu, wasouffreo, walo harumwa problème, ze famille zahao kwatsu touchéha, mtsidjuwaze uka ngapvo mwanamshe, ikao hadola harumwa mapoubelle hunu Marseille, hado henda bazar dimanche, yenda yo meya mapomu, yenda yo rondewa mabandzi yala yalatsiwa, tout ça na nguo, izo piya imana ka wasula harumwa fazu yo hindri, ndapvo mwanamshe wo yatsuka handza yado tsuza, yatsuka handza yabuwe yadjirende susu, sha handza djistehi, baada yakadene mwananyamdzadze hahe, mwananyamdzadze hahe hamwambia ukaya, kena ukiri nu héberger pvanu, udo lala pvanu, pvwatsina ka kutsutsanga. Ye ngwandzo mwanamshe utsona situation, utsona maesha, utsona rogo yalo na wana, yatsu changer situation, yado tsanga hindri, yapvo mwananyamdzadze hahe, hakandze mwanamshe, yado henda yoremwa iho, yo bala mapesa djwamba mama tsitwara siyo, mama tsitsanga harumwa nyumba, e mwananyamdzadze hahe hamtoa ndani, ye mdzadze woyo ka fils piat, ikao hatowa mwanamshe woyi, e mwanamshe hende hata alhamdulillah. Hahundru foyer yimrenge, wendji wamba bo Twira, sha mndru ulo harumwa foyer yo hundra aide, yo hundra msaada, haka usouffre, rizirongowa pvanu, wa usiku yanipara, tsishangaya tsulamba ha, we mkomori, ye mndru utsongo rudi harumwa mapoubelle, iko obligatoire yanambiye ze taabu zahe, rizirongowa pvanu rihundru wanadamu wamsaidia, masha Allah. Hasaidiwa nguo, hasaidiwa mapesa, hasaidiwa marashi, hasaidiwa sabuni, hasaidiwa ndrongoo zindji, ngarishukuru wanadamu ikao ndo wamsaidia. Yapvo mwanamshe woyi hamérité haina mwanadamu ulo na roho, ulo na ubinadamu, risaidie le daika linu. Ye mwanamme ikao ndo udjo ka umlola, ye udjo nipara, ngamdjo tsudja, ntsina utsobuliya kabwabwa. Na pvo mndru nadjuwe ze conditions ngadjoka nkuu. Ye udjo kandze mwanamshe hatru ende utsomona ze sura ya mlole. Kana utswenda ya mwone djani balendi ya mwone comme ça. Ngawe sûr. Ngo mwandzo. Kapvatsi za ulauza. Kapvatsi za ulatsa wakati. T'es prêt de marier avec ? Oui. Ngo décidé. Ngodjo mwona ngaridjo dunga nde mna wende wa mwone. Ngamdjo towa mon frère Baraka Ali ye numéro pvanu. Ngamdjo dungana nde mina wende wa mwone. Uhadisi na mi yapvo, ritowe ze conditions, ngo mwandzo, ngodjo fanya halali. Je serai son frère. Walo Komori, sa tsi wa contacter, ngwao ndami. Sheka ipasa, bidi unika numéro, rido hadisi. Nyi wanaume ma pervers washamfu, ma profiteurs, na mdo djoka nganyi na wanashe hanyu. Nganyi na wanashe hanyu. Mdjihantsi ke baza hanyu mtsundji wanashe hatru mwarantsi mwende zanyu. E baza hanyu mrenge mwatse mwende zanyu. Mdrumshe kado lauziwa. Nana bo mwanamshe, ko hitswani haho kahwende hunibuliya. Tsireme. Ngamdjo ne heli djibao, yenge sasanyao, yeke tsi gabwala, ye ngiyo dje, ye forme ngiyo dje, ye yo ulila, ye kalili, yo ushemeza, ye robo. Wakati yo ngamdjo dunga détails zindji, ndje nambe, e mdru tsi ndoyi, woyi kashemeza, woyi kalili, woyi karonfle, woyi kashemeza nkodo nkodo, woyi tsoka bubu. Ya wakati yo yalala nawe ngudjo ya huprofiter nde zahe. Sheka hahuoneze sura ya hafu hawe. Humbaliliya. Hureme kadena pvanu hamba no tsika kufuli. Ngudjoka intéressé yadje yahulole. Haukaya ngwandzo yadje yale sha tsatsaziwa. Sha shila shilo pvala shabenulwa, shabulwa, wadja wamnika, yarema, yashidjwa uladha. Ngudjo renga ya différence, harumwa izo yarema piya. Ngapvo pvala mndru kadha, haka udolila nawe katsulila. Hayi, woyi ketsu sasanya. Woyi ngiyo djao, inu ngiyo na manyo, inu nge rungao. Ndrongo hama ndizo, yapvo heni mdru djo udjinasa, hende hata haibuliya mwanamme, ikao hama nguulolo humbuliya le kabwabwa, Kasuli ya ukaya yo hambwa profit kana ukana haja nawe, kana uhuwaza. Yapvo bwanasho hangu, namreme kadena. E mafleur mtsibule wandru wadja wamprofite wende zao. Mtsidje mbuliya wandru wadja mprofiteni, na mfanye dje mwanamshe woyi, be mwanamshe woyi chapeau. Mnyezi Mngu ngudjo mbarikisha. Haina mdzima harumwa nyinyi wanawashe mlo pvanu, mwarambweke mwanamshe woyi, haonesa watwaniya, haprotéger e intimité ya mdrumshe, haonesa ka mdrumshe kaprofitewa. Na nanyi nusu yahanyu nyontsi piya mlo pvanu, hauka nganyi wendji, nyitsuhamba oui, nyitsuhamba ok, vas-y, on y va, namdjirespecte. Beka hubula mwana mandzwa hulole hadja hareme isho ndisho kaushandza. Ngudjo ya détailler zindji, yaone heli iliyo, yaone heli ko uzingara, yaone ka ngiyo gabwala, yaone ka ketsu sasanya, yaone ka wa ulila. Izo zontsi piya ngudjo dja kentsi yafanye tabu hifi, kadja zihundra nawe, yambe a, e mdrumshe tsi ndoyi. Yapvo pvala asadja uprofite ndeza. Eza bakiri, eda ketso ndziani yahu shamfuwe, yahu profite, yahu vumbuwe. Yapvo haina mwanamshe nadjistehi, yadjirespecte. Narifanye haina mwanadamu ulo na roho, ulo na ubinadamu, e mwanamshe hatru woyi, ranyi wanaume mlo yapvo, ranyi wanawashe, risaidie mwanamshe woyi, Mnyezi Mngu yadjaanlie mwanamshe woyi yahundre mdrume wa ziyo na madji, hauka ngamdjo ya ukaya, ngapvwadjo buha wendji wanipa, bwetwira, ningani mwandzo, n'importe quoi. Ngo mwandzo, kuna ulauza, kuna urenga bitudi ya mahadisi, ngodjo mona nsolfa pvo ndjo hubalia, wendo hadisi naye nike yapvo. Yapvo eza dunga pvo ngodjo nda djidécider. Oui, hauka ngamdjo kingia, ngamdjo asura ukaye mwanamshe kana hurenda naye, kana hutrahi. Bouger. Kana hutrahi. Ridjwandza haina mwanadamu wa roho nkuu, mwanadamu ulo na mwanamshe wahe, ulo na mahaba ni mwanamshe wahe, na haina mwanamshe ikao ulo pvanu, ulo na roho nkuu yadjoka we mwanamshe hama ndaye, mdunge wo mfano wahe mwanamshe woyi, haukaya hatsauwa yadungwa ne mwanamme hahe, she mwanamme hahe hakandza yareme pvahe. E mwanamme hahe hakandza yalauze. Ye wapvula wamlole hani mdru amproposer ya loteli. E mwanamme hahe habuwe hanyo hanambia amba bwetwire mwanamshe wangu haka Mayotte. Yapvo swili haka utseya. Zabandi yadja Farantsa. Yatsuhandze yandzo yamlole. Yamba leo nda loteli nda lauze. Est-ce que wo mwanamme mdru? Est-ce que wo mwanamme mdru? Yado hamba uka mdru yaka Mayotte, yapvo wo haka susu jamais. Wanashe watru wendji walo Mayotte. Watsoma bandi, watsoma susu. Wendji walo Mayotte, wadjirespecteo. Ridjo handza ho binadamu wahanyu nyi wanadamu mnidungao pvanu la plupart yahanyu. Haini mdru aoneso binadamu wahahe. Risaidie le daika linu. Risaidie mwanamshe woyi. Reka, ye ulo na vanya, ulo na tsi slip, mtsodja mzivalwa iho mabega mzipve hao, on n'a pas besoin. Ye ulo na mbayi za mabwibwi hauka ndeze nguo ya kuvaya. Nana ye udjo shinda msaidie baike mapesa yadjo do hula, mba hindru yo hila. Nana djo mshinda msaidie mba hindru ikao ngedjo mwarandji hondani yahe wafanywa na course. Maudu ya tsirohe, yadjo hamba ukaya, ngondo hata shetwani ya mzaini. Nami ngamina garantie yahahe. Msaidie, djeli kari paro demande omsaada he mwanamshe hatru, yakaulo karima mapoubelle, ngawarobeshe slip, même si za nyumeni. Sha ngaridjo hamba, slip ça va, sha katsutsaha zitso za nyumeni, zitso za nyumeni mdru yavaya, na zivaya ihwenda zilatsi. Yapvo ridjo handza haini mwanadamu, wa roho nkuu, wa nia ndjema. Elewa, ngaramba oka ngapvo djo wazifanya. Risaidie mwanamshe woyi, ba we mwanamshe ikao, yaonesa wo watwaniya wa mdrumshe, yaonesa wo ukoli wa mdrumshe, rifanye heni za ufanya, risaidie mwanamshe woyi, haukaya hasaidiwa nyumba, ni mdzadze wa Erdarasa, ulo Paris, yo nyumba he mwana he mdzadze woyi, e mwana he mdzadze woyi, hasi Komori, sha ngena nyumba hahe, sha wo mna nyumba ya mrenga mna studio, yadongo wadjirisiza wandru wo kaza, e mna studio wo katsina mdru, e mdzadze uwo, hafanye billet, halipvie mwanamshe woyi, e mwanamshe woyi hawasulu nu Marseille, ngondani iho, kapvatsi ndrongoo zindji tsotsi godoro de lo yapvo, wake wanadamu, wadjo msaidia, Mpvahindru hula, wamsaidie mna riali, yadofanya na bezo hahe, yasaidiwa na mabwibwi, haini mwanadamu udjo ka pvanu mlo TikTok, na mpare numéro, ya pvanu wadjo amba bwe twila runike numéro, na mdiwaze. Yo udjo ka intéressé yamsaidie ngamtowo numéro yahangu, comme d'habitude. No ngarandzo numéro, mdru atsipare. Mdru atsipare. Wandzo yamsaidie nge hunu Marseille, nanipare. Wandzo yamsaidie ulo à l'extérieur, nanipare. Ye wandzo numéro yahahe, nadiwaze. Nadiwaze. Tsina utowa. Wale udjo kandza ndi yamone ka ngwandzo yamlole. Ntsina utsobali ya kabwabwa lende. C'est tout. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wahandzana, rihimiliwe wanashe hatru, rirongoze ma pervers washamfu. Wakohandza waprofite wanashe hatru, walale nao rangu ngwado hamba ngwadjo walola. Ye numéro 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Merci beaucoup, ma sœur Amouchik. Ngamdjo hupara, ma grande sœur. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Nirudi nambie mwana mmaha, le pervers fantôme woyi, ukaya katsina droit ya umpara, ya umharceler, appel, hauka kadjaonesa kayi mwana mmaha, yeka rangu leo, hu oser, hauka ngomparo, ngomdéranger, eka humpara tsena. Wallahi na Mnyezi Mngu. Ngandjo hupvenu wanadamu wahuone ka hukandza urenge mwana mshe wahaho ulale ndawe naye. Humpulia mabandi Paris wadje wamtseye. Humpulia mabandi Paris wadje wamlauze. Yeka hu oser humpara tsena. Baike hwandza umrenge. Baike ndo handza tsena wambe ngomrengo ya radjo kadjadjo redjei. Ya Latwif. Naributu bari ni hitima windji wahanyu. Kamtsiwe ma esprits. Mmenye hazi ankili. Mnede onede mwapeu. Hata ze fanu wanashe wanyu ngamwandzo mwale. Kamtsina hata mba hikima. Kamtsina ubinadamu. Kalima dziro wamba ukaya ye mdru yaka Mayotte. Ça fait très mal wakati ka wanashe hatru wendji wenda Mayotte, walo Mayotte. Ngwao malaoni hao, ngwafanyao ze visa hao, ngwaomba Mnyezi Mngu wahundru wandru waume wawalole. Na ukwadjadjipveni wawandze watselwa, hau wafanye ubandi. Ya wanashe hatru walo Maore wontsi pia, wotsi mabandi. Ngapvwadjistehiyo, woyi haonesa, woyi haka udjareme grade, waho wanashe wako udjistehi Mayotte. Mnyezi Mngu ngudjo hifadhwi mwana mshe hatru woyi. Mnyezi Mngu yamnike roho nkuu. Mnyezi Mngu yamwendjeze ubinadamu. Yamwendjeze ne imani. Ou reste comme ça. Merci beaucoup, ma sœur Mama Nadia. Ba Mnyezi Mngu haka huonesa ukaya ezungo zahaho, ndo dhahabu yahaho, ndo fedha yahaho, ngodjo hundra mdrume wa ziona madji udjo hulola, insha Allahu, mzaye, mlele, ndapvo wona mbi anuka wo mna bawa, yo bombe. C'est une bombe. C'est une bombe. Elle est très belle. Elle est charmante. Ngamdjo rudi niredjeze. S'il y avait pas petite A, hadjoka petite B. Bonjour. Ngamredjezo. S'il y avait pas petite A, hadjoka petite B. Parce que mdrumshe ndi wa sitara, udjibaliyo ndro, upvayo ndro. Hauka kapvwadjaheya mwanamshe uliso, pvwaheya mwanamshe udjibalo nayi. Pvwaheya mwanamshe udjibalo nayi. Ye udjisa suraya, ye udjibaliya ndro. Eka ngutseho, vraiment, mdru ngu sente vraiment charme. Eka nguhangaliyo, ngodjibiwa. Mais c'est pas une question que vraiment, ça me touche le cœur, uka vraiment ngamna fikira ndjo djina ndzina. Hauka mi fidèle. Wende uniparo na appel privé. Yapvo ngamdjo ke bwana upara appel privé. Wende ufanye exprès ya déranger live yahangu. Yapvo kana uziya banda appel privé. Je sais pas si c'est iwe nde pervers ya mwana mahe. Nde uniparo appel privé ya déranger live. Je sais pas c'est qui qui appelle. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Putain, putain. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Haina mwanamshe ulo pvanu, yadodjuwa ka mwanamshe hama ndaye. Haina mwanamme ulo pvanu, yadodjuwa ka mwanamme hama ndaye. Woyi mwanamshe haho, woyi mwanamshe sawa mwanamshe haho. Rifanye haina mndru, risaidie mwanamshe woyi. Ye numéro privé nu nge déranger uya Latwif. Allô? Ngami en live, ngoniparo appel privé. Désolé, we mwanamshe wa mwisho ledji, eka ngoniparo prochaine fois, nipare nione numéro yaho normal. Ngami en live, mda ukana baraka. Allô? La mwanamshe yanipara, hatria numéro inconnu, iko obligatoire nimréponde, nidi nimwambie uka si tu m'appelles encore prochaine fois, pvenu numéro ya. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, ridodjuwa o binadamu no unadamu, ne respect yaho wanashe hatru, ho mndru hende hata yarende he vampire, yandzo yarenge mwanamshe wahahe yamle, yandzo yarenge mwanamshe wahahe yalale naye, yado mpuliya wandru, nguhundro namna yado subuti yado nambiya ya ukaya, wo bwetura mngedjadjo kiri kapvo yaka Mayotte ngadjaka ufanya, wala ngadjaka usorte, non. Zabari ngatso kubali wandru wandzo wamlole ka wandzo wambehe l'hôtel yo tsi mafitsi. Mayotte mwanamshe waho ka correct. Au ke ka kadjaka correct. Djoka habuliya hende haremwa. Naye haono ukaya no, kena uki wandzo yamlole namlole shara sha Mngu mtrume. Yapvo djomba Mnyezi Mngu haina mwanadamu. Ba hata we bo MHD. Namfanye risaidie mwanamshe woyi, be mwanamshe hatru Mkomori. Risaidie mwanamshe woyi, be mwanamshe hatru Isilamu. Risaidie mwanamshe be ahoneshe fierté yahe mwanamshe ikao ikatsotsunjilwa. Wanawashe wendji ikao nde mlo yapvo. Wanawashe ikao wendji nde mlo yapvo. Namfunge mtre kufuli ze, ye mafleur. Namuyatre kufuli muyasasanye. Mrentsi honike mapervers watsogo mwadani uka ngwadjo mlolani. Ba ye udjoka ulola mndru yeka ndo trendeza Burundi na ralauze. Sha ye udjoka ulola mndru yeka ndo kana fikira madizo. Burundi ini yo udjidja ka les deux cœurs s'aiment. Burundi yo udjidja ka wandru waili ngwambilanao yende hata yo udjwa udjidja. Nganyi nyo waili, ça va donner du masse avec des sentiments. Mdji harumwa action. Wendo. Mehdi Ibrahim, merci beaucoup. Kuna usuive tsena, ngamtsongo ubloqué. Hauka le kalima lamba apvo kudjadjo paro djo subuti undjiliye. Inu compte fantôme wabe ngonambiye helilo. C'est ça le problème. Les comptes fantômes là, pvandza bandri kanyi wanaume, kamdja paro subuti mwanlaiya mwadja mwafanya zibatani. Hauka ngamdjo de quoi je suis capable. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, wabuhe wanadamu, wadjo ukana roho ndjema, na ubinadamu, risaidie, ye mndru wa mararu woyi, yike haka hudja djabuwe wanashe wendji, ze esprit, wadodjuwa ya ukaya, ye wandzo mndru, yeka profite mndru, yeka ba nike nreme, yeka ba naralauze, sha ye wandzo mndru, woyo handza mndru ha sababu ya Mnyezi Mungu, eka ye ndola idja. Ikusudi wasi ngasi pvanu. Ridjo djuwa ridjo lauza. Namnadje ratsidjo lauza. Rirende ko karisizirewe. Ngasina ze nvu za ushinda rileme. Mndru wadjo shinda yafanye baike 1 heure de temps, 2 heures de temps. Sha mndru ngoni ukaya wo tsi ubinadamu ho mndru fanya zina. Yo tsi ndjema ho mndru fanya ushamvu. Yo tsi ndjema ho mndru fanya ndrongo ikao zatsubidi uzifanye. Ngololo mndru mshe mlole avec le respect. La personne que je suis amoureux pendant 4 ans, nimwandzao, je l'ai jamais touché. Woyi mwanamshe kawe mwana mahe nge Paris. Yuwe wa mbaba mdzima. Elle a osé ya mpule wanaume wadjuwa mlole. Sha ngwandzo wanaume, yadjwambiye mwanamshe wahe ukaya, si tu veux y aller, wahulalika, hau hulalikwa ni mndru andzo nde yareme. Hukama iyo tsi uwo le mal, elle a trouvé le courage de me dire ça. Ye mndru yandzo yahulole. Yeka hambia mwende l'hôtel uwo le mal, uwo mwana mma mndru wa mbaba mdzima ndo uoze yambie mwana mshe wahahe. Ya ukaya yo mafitsi. Yarudi yanambie bwetwira. Uhakama iyo tsi mwana mshe wahahe. Est-ce que mayo tsi yo kadjaka ufanya zina? Djeri découvre kali mwana mshe wahahe, mwana mma kandzana le dene. Hamba kandzana mhe. Karika wanadamu handzana, s'il vous plaît. Rika wanadamu wadjua, mwana mshe wa mndru, yo nde sacré ya mndru, yo nde roho ya mndru. Dja wendji wazifanya, wadjomba. Halafu eka huoze, wandze umtabishe, umpare, ngodjo helela uka ntsina upata nafasi. Yeka ngwandzo udje wafishewa. Bo mwana mme, mdjomba hama ndawe, bo kakodi mwana mshe wahaho. Karina hupva nafasi. Laissez-la tranquille. Laissez-la tranquille. Je peux pas laisser des gens comme ça, des pervers comme ça, des violeurs comme ça. Wandze wadje wadolonde wanashe wahawo, no wanashe wahatru, merci beaucoup, monsieur le conseiller. Wandze wadje wado watseya, wado wapuliya, watukufu, wanashe wahatru wendji waka Mayotte, wendji walo Mayotte, wontsi piya wotsi sawa, ngapvo wadjirespecteo, ngapvo wadjibaliao shi ubinadamu, ngapvo wadjibaliao shi unadamu, ngapvo wadjirespecteo ziungo zahawo. Haina mwanamshe apvira Mayotte katsoka bande, katsoka susu. Non. Izo ndizo mwanamshe wahatru yaronesa. Apvasa rizambao, Mngu ngudjo barikisha ye mdzadze ulo Paris, wa Eldarasa ya saidi mwanamshe ye nyumba, hunu Marseille, yahe mwana hahe, ye mna T1, yadjalo hunu, rundru wanadamu, wadjo msaidia, ili yatsohundra wana couche, reka wana mabwibwi, ridjwandze mndru ulo na mabwibwi, yamsaidie, ye ulo na wana vania, yamsaidie, ye ulo na wana nguo, yamsaidie, ye ulo na mbaindru wa hula, yamsaidie, risaidie mwanamshe woyi, omahala nikao ndo ya hadja, yaliyo, Mnyezi Mungu abarikishe mdzadze woyi, na haina mwanadamu ikao, udjo handza yasaidie mwanamshe woyi, ndo djo ukaya mndru ngusaidie mwanamshe wahahe, sha katsusaidia mndru mndru wa djina, ha ukaya wa udziro nduwo, ndo ukaya la plupart des gens, wadiwaza ukaya mwanamshe wa mndru tsi ndo mndru azalwa nde naye. Mi ngami hunu, ngamina mwanamshe wahangu wa même père, mbaba mdzima, wo hazalwa hunu Farantsa, nge Paris. J'ai qu'une seule sœur, mdzadze, mbaba hangu, wa mbaba mdzima nge Paris. Ngami hunu, ngamhundru faida zindji, za wanashe wahangu wendji, na wadzadze wahangu wendji, wakati ikao ngamdjuwa ukaya, yedjo ka husitiri maudundo, tsi matula mulo Komori, matula munge Komori hubasha, mimi ngami hunu Marseille. Ce qui va m'arriver un jour, yadjo udjuwa ndo bo mwanamshe mkomori ulo karibu nami, bo mdzadze mkomori ulo karibu nami. Yapvo ke hohima, rimilo wanashe wahatru, nani wadzadze wahatru, c'est très important. Ngamdjuwa ka la plupart des gens, ils sont pas d'accord de moi, mais je m'en bats le steak. L'important, c'est je suis là. Il y a personne, personne yadjo ka unishangaza. Yadjo ka unishangaza. Pvanu ngapvo wanadamu wo udjuwa uko misiruni, no misantrini iho no Kartala, wado babuha. Mi ngami Marseille, là où il y a les crimes, là où il y a le règlement du compte. Apvo ngamdjo ka ye vie yahatru ila mdjo en danger. Mais vraiment, j'ai envie et j'ai hâte. Mndru yarenge edaraki. Hauka ngamina ze erreur zahangu. Yo udjo niuwa, wo ngudjo rwawa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Narinike mwiso mwema. Ridjo undjia harimwa e sujet. Riombe Mnyezi Mungu, haina mwanadamu. Mwanamshe ulo pvanu, mtsikubali wanaume ma pervers, wadjihantsi ke haza hao, wamtsundjieni ngwalale nanyi. Ndola yandisa zina ika iwaswili. Ngamdjo, ngamdjo répéter kalima pvanu na pvalo lamba. Ika wanadamu wendji wo ulirenga wado niremeya. En 2020, 2021, pvwaka mdzadze yapara fundi Djibril. Yamwambia fundi Djibril ya ukaya ye mwana hangu ngwandzo twiramu na shiona haho. Fundi Djibril hanipara, hamba pvanu kudjalola, na ngapvo mwanamshe ikao yanipara ndena mdzadze wahe, hari nguhandzo. Tsimwambia fundi wangu ya ukaya, Mimi ngamwandzo ndjitsaishiye mdrumshe, haukaya ntsina udjuwa nitsaishiwa mdrumshe. Hanambia ukaya yenda be mzade de hamba nguhandzo. Tsamba sha mimi bon, mimi mtsongo henda baada hunambia, nende naone ze habari, tsidungana dami na wandru, rende rone mwanamshe, mwanamshe hakaya pvo, mdzadze hahe hakaya pvo, ifamiyi ikao. Tsuzise mwanamshe suala dzima. Tsimwambia est-ce que ye Thuram uko mwona harumwa ze réseaux de Thuram umwonao face à face? Mwanamshe hamba ndawe. Tsamba est-ce que kweli ngonandzo? Hamba oui ngamhandzo. Tsimwambia en tout cas mimi, tsina udjuwa nambe ngamhandzo. Wakati kao raha, je suis pas convaincu. Rihadisi, rikazo usiku, ka ngaridjo ulolana dans 17 jours. Yapvo harumwa ntsuku 17, ngamumlolo. Ye mzade hanipara, wabaki 9 jours, hanipara, il faut venir me voir, Thuram. Ndje nifanye, nge bidi djo baki hondani hangu, mama hangu watsidjuwe, rifanye 3 jours. Ufanye 3 jours hangu. Tsamba dje, wabaki 9 jours, nyi ngamdjuka udja ndje nihulole. Ngwandzo ndje nifanye 3 jours dami nawe. Uhaho. Owandzani wangu pia la plupart yaho walo ni Marseille ngwadjuwao ye ndola iyo. Tsamba ntsina hudja. Hauka eka tsidja, tsibaki haho, ça se pourrait, shetwani hari ibilisi, rifanya ndrongo tso ndizo, hamba mais c'est rien, tsamba diwaza, ntsuhudja. Ngonandzo, ngandjo hulola, nifanye tout pour tout nihurespecte, nihwandze, nihwandzize, nufanye mahaba. Sha eka ipasa, nidjo haho, ndje nibaki dami nawe, rifanye 3 jours, hondani haho, je peux pas. Ntsina hudja. Ye mzade hanambia eka kutsuhudja we profiteur.